Bieqc naaiv maaiz vé bieqc liuz hnaeng loh ih hnoi. Ih hnoi yie mbuo caux daaih biei laanh maaih ziangh vé liuz hnaeng aqv. Naaiv bieqc oc, ganh ndau bieqc, ndau lối vào naaiv. Bieqc hienx deix tei wuov. Rút vé vào trong kia. Bieqc, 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 bieqc. Bieqc, bieqc, bieqc. Bieqc loh. Yie naaiv deix ga'naaiv naaiv loh. Yo. Zueiz bung. Jiex daaih loh. Naaiv, naaiv. Ninh haih bieqc oc. Faam aqv. Faam zuqc diemv ni. Faam zuqc diemv aqv. Yietc zungv. Naaiv longc gapv oc. Longc oc. Naaiv diuh dây quỳnh là dây. Dây quỳnh ổ màu. Màu ổ, màu ổ. Hnangv nyei oc. Ih hnoi yiem nzunc loh, dorh mbuo yiem nzunc. Daaih nzunc oc. Dorh daaih, daaih yiem oc. Yiem ganh guoqv muoz-doic gunv daaih gapv mbuo mingh yiem naaiv. Ganh guoqv ninh mbuo yiem ganh guoqv, mingh ganh nyungc deix ni, mbuo mingh naaiv ganh nyungc ni. Oix mangc aqv. Nqemh mangc ga'ndiev. Mbuo mangc duqv ganh mangc guaix. Se gorngv naaiv mingh Skyway ga'nziex oc. Lauh caux mbuo duqv Sky, mingh Skyway lauh oc. Mingh haaix naaiv nyei ga'nziex oc. Ndiuc nyei ga'ndiev mv duqv mangc buatc. Skyway buatc jiqv aqv. Skyway da'fiev naaiv baac. O, naaiv điện thoại ndortv mv fungc zorqv oc. O, ndortv mingh daaih suonc loh. Naaiv ga'ndiev maaih nyei ga'naaiv fungc ndortv daaih. Yie ga'nziex hlang dangc bokv daaih maiv se. Maaih ziouv lorqc. Maaih ziouv tengx jienv hlang mv haih dangx lorqc. Nyei hnoi dauh lov yungh dinh ninh se guaax buatc hlang peix peix nor, hnangv ngongh hlang nor, dangh daaih ndortv ga'ndiev. Ndortv laaix nor ga'naaiv laaix naaiv. Ndortv ni, ninh mbuo yiem ni. Mv ni muangx mangc ndiev ndaangc camv ndiev guinh ga'mang bung maah. Jiex daaih wuov. Mbuo mv mangc mbuo fungc hiuv duqv ndiev gong gong gaax ndiev ndiev. Mangc maah. Meih mingh mv ai mv gauh, gauh ai meih mbei oc. Meih mbei mingh 15000 ni. Ndiev nyei longx deix ga'naaiv nor. Mbuo ga'ndiev hlang gong maah. Mangc wuov, mangc ndiev deix zong dueiv ziangh. Ndiev deix thành phố. Maiv dorh guinh nqa'haav nqaang maah, guinh saax daan biei jiex nyei. Yie nzangc heix nyei điện thoại ndortv hnangv. Mv duqv bun ndortv oc. Naaiv ndortv naaiv ga'ndiev ninh mv maaih kuotv lorqc. Mauv ninh jiex gu'nguaaz hnangv maengc daaih ninh duqv deix ndiuh oc. Naaiv mingh go nyei. 10 phút. Naaiv mingh taux ndau mingh? 15 buonc. Taux hnangv nor zorng liuz mv gaengh? Mv gaengh oc, 15 buonc meih, mv gaengh mangc ndau hlo meih. Cuotv ndiev mingh nziaauc ndiev ni. Ndiev kuh nziaauc maah, ndiev maaih dorngx kuh nziaauc haic maah. Maaih haaix naaiv nyanc maiv? Maaih oc. Ganh cuotv nyanc. Da'faanh norm bung wiex oc. Cuotv hanc wuov cuotv norm bung wiex. Nzaaih heix cuotv wiex dorh dauh wuov mingh gingx wuov. Dauh mingh gingx wuov, tor jienv mingh gingx wuov liuz haiz. Mingh gingx wuov ninh nqa'haav tor ninh bieqc dangh buoc wuov ga'naaiv ninh nyei houx la'buatc ndorn jiex. Gauh ga'nziex ni nor. Naaiv mbuo ganh nduqc daaih nyei mv gaamv oc. Aav, naaic ninh nyatv jienv nor fai se guaih kuangx jienv laaix? Guaih kuangx jienv haic. Zien waac guaih kuangx. Yie gorngv jaax buonc daaih yietv pien naaiv ndorn mbaeqc oc. Naaiv mbuo zoux longx. Mbuo maaih guaih, guaih kuangx dien guaih hnangv mbuo ganh guaih wuov. Ndau nor mbuo hiuv mangc mangc ndau ni, ninh mbuo mangc gaax zien jaav ndau naaic, guaih kuangx jaax buonc sotv se pien naaic. Diqv dien naaiv oc. Mv nyanc naaiv. Mv nyanc maah, ninh ih kuangx norm ndiuh ga'ndiev. Maaih deix mv maaih yiem ni, ndau ni. Jiex wuov. Mienh gorngv ganh ziangh ganh baac jiex wuov hnangv nor wuov. Taux oc, mbuo oc. Njiec ndie loh, njiec maengx loh, njiec maengx loh. Njiec maengx loh. Mbuo oc, njiec jiex oc. Njiec jiex oc. Njiec loh. Naaiv mingh ndongc naaiv donx cuotv haaix ga'nziex ndongc naaiv, mbuo ih hnoi gorngv maaih Skyway mingh 500, 300 kilometer, mbuo naaiv haaix mingh? 500 cin nzengc naaiv oc. Wuov norm douh gauh ndopv wuov maaih 300 kilometer. Njiec ndiangx njiec douh jiex se gorngv mv beqv oc, beqv haic oc, ndiangx wuov oc. Douh jiex ndiev maengx wuov beqv haic oc. Ndiev wuov domh njang ndiev wuov. Daaih wuov bieqc njang bieqc ndiev deix faaux wuov bieqc ndiev, bieqc njang yiem ndiev wuov. Naaiv ninh daaih mv bung nzei mingh, wuov bung nzei daaih hnangv. Mangc mangc guinh haaix mangc mangc haaix gaax. Naaiv oc. Kuh yiem nyei. Naaiv yiem haiz mv gaux naaiv daaih jiex nzunc jiex nzunc mbuo. Oc. Nor. Naaiv kuv yiem i nzunc nyei. Yie kuv daaih yiem i nzunc nyei. Ziux duqv buatc nyei, yie ndaam jienv naaiv. Ziux la'buo. Jangx mbuo duqv zueiz mv bung mangc mingh aqv. Ih nzunc mbuo daaih ga'nqaang hnangv. Mbuo hnangv nor mbuo zueiz mv bung guinh mingh mv bung mangc wuov juov. Guinh mangc duqv mangc wuov ni. Guinh mangc duqv ni nor nziex laeh. Yangh mangc mangc daaih haiz mbaang mbaang deix. I dauh i dauh hnangv janx aac. Mingh mienh camv aqv ninh aac. Meih dapv ninh se bieqc duqv bung ninh hitv naaiv wuov ndortv naaiv oc. Ndau ga'ndiev se. Nor mv nangc jienv aqv. Mbuo gorngv waac naaiv mbuo haiz oc. liuz ndau mbiaangx aqv. Ndau wuov i dauh, i dauh i dauh. Naaiv yietc norm naaiv, yietc dauh duqv i dauh, duqv biei dauh ndongc laaih. Biei dauh njiec maengc. Ninh bun yie biei dauh njiec maengc, yietc dauh faaux maengc. Bấm kết thúc thì bịa tốt không ạ? Kết thúc thì mình càng phát lại. Ô, ndau deix ga'naaiv mbaeqv yietc diuh diuh lomh se jaang hlo naaiv ga'nziex. Ninh mangc an toàn nor, wuov jiex ni, mangc wuov jiex ni. Ô, yie mv mangc, yie mangc mbaeqv kolo haic naaiv dangx nqaang. Nyuic nzengc. Nyunc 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 mbaeqv. Mv deix mbuo nor mangc mingh duqv mbuo mv mangc wuov bung duqv yie mangc wuov bung maiv. Baang deix baang deix mingh, hnangv nor mangc yie mv haic lorqc. Mbaeqv mbuo yie ginh naaiv deix dangx nqaang naaiv orv sui aqv. Mangc naaiv njiec ga'ndiev benx yiem aqv. Youz naaiv nyanc camv haic maaih ndaauv camv. Maiv norm bieqc nyanc aqv. Mbuo ga'seng nyanc naaiv yietc norm buo norm nyim, buo norm nyim nyei oc, baac naaiv. Daaih maiv mangc oc. An nzauv aqv. Maiv nzauv gauh kuv. Janx ga'naaiv nyei maengc, naaiv nyanc janx nzauv mbuo naaiv. Mv baac maaih maengc ni oc, maaih maengc mbuo se maengc nor ziepc maah. Muoz mv duqv ni. Maengc kết thúc lại mà. Biaux naaiv. Mv duqv miuc ndaangc. Maiv zuqc miuc ndaangc fai? Yie jiex naaiv faaux maengc nyei oc. Corc deix corc deix nyei. O, hitv faaux maengc waac, o, mangc gaax mbuo yiem haaix norm biauv. Mv duqv ni oc. Wuov ndie norm yietv faaux wuov jiex mv maaih njiec mv diuh oc. Mingh gan diuh. Mv maaih mangc ga'ndiev hnyouv mun haic lorqc. Hnangv hnaangx muoz ga'ndiev oc. Hnyouv mun ga'ndiev lorqc, mbuo yie mangc ga'ndiev. Mangc naaiv gaax. Mangc naaiv mv haaix nor, mangc naaiv mangc mbuo yie mangc ga'ndiev. Mbuo ndie ni waac mangc ga'ndiev nduov juiz ni. Mangc naaiv yaac mv hnangv mv bung mingh mv bung oc. Mbuo mangc mingh mv bung gauh ga'nziex oc. Se gaax wuov zanc naaiv lorqc, se gaax wuov gauh siepv nor. Gauh siepv oc. Naaiv mingh donx naaiv. Janx yiem nyei naaiv. Ih, gaax ndau maaih naaiv nduqc juiz waac. Mbuo jangx mbuo faaux guaix wuov. Deix norm dorngx haaix juiz. Juiz nyei. Naaiv ninh ndiouc i bung fai guaix deix mv ndiouc fai? Guaix deix i diuh mv ndiouc aqv. Mv zeiz mv diuh naaiv nzienx. Naaiv nyanc ba'laqc cai nziex maiv lịch sử mbuo. Mv diuh naaiv ninh mbuo mv zeiz diuh, mv deix naaiv. Yunc bung njiec nor nor maaih hoc maaih mienh hoc. Mangc nor dorngx lingh ndie wuov. Yie huin ga'jien mangc daaih naaiv gaax maengc wuov ndorm nyueic nzengc. Jangx jienv sung nyeic mv nziex lorqc. Gorngv gangx lorz njiec nanv jienv zong-dueiv ni. Naaiv ninh horngz aqv. Haaix nyungc? Haaix nyungc? Haaix zanc mingh nzunc Đà Nẵng oc. Nha Trang mbuo. Nha Trang mbuo mingh mi'aqv. Nha Trang mingh loh. Tắm biển mbuo mingh aqv. Nha Trang mbuo mingh buo hnoi liuz ziouc luoqc ziqc. Ndongc haaix ndongc. Mbuo mingh duqv njiec hnyangx aqv. Ndaangc diu zeiz, mbuo ziu zeiz maaih jaax-zinh oc. Hnyangx, zanc diu mv maaih jaax-zinh liuz, mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc cuotv mingh lorz nyaanh liuz mingh nziaauc. Ih hitv ziangh hoc oix lamh liuz aqv. Mienh muoz, ninh mbuo oix lamh guon ninh mbuo nyei maiv, am fangx loh. Naaiv mbuo mingh ganh dorngx mbuo ziux bun mbuo mangc. Yie gorngv gaengh duqv yiem jiex, mv gaengh ni yie gorngv zanc maaih ziangh hoc nyei, maaih ziex mingh yiem nzunc. Mbuo yiem duqv ziex nzunc longx. Gaengh yiem jiex mv longx lorqc. Ninh quy định dorngx koi gaengh aqv. Mbuo ziouc ga'ndiev nyei laah fai nor? Ga'ndiev. Njiec naaiv loh. O, naaiv maiv ninh maaih nyaah ngaanc nyei. Tor nzengc mingh nyanc hnangv oc. Dauh taux wuov. Dauh mbae mbae maaih dorn naaic. Nyungc ga'naaiv mbiauz naaiv duqv haih hlo haih nyei maah. Njiec maengc hnangv gaax, gauh haav. Yie norm waeqc betv zueiz cin, biaa mingh liemh nzuonx oc. Naaiv gapv tor ga'ndiev, wuov naaiv naaiv mi'aqv oc, naaiv nyei gorngv taux wuov Sa'baac wuov, naaiv ga'ndiev muangx, ninh ganh haiz cing yie gorngv oc. Sa'baac ga'ndiev. Mbuo guai liemh, liemh guai nyei, mbuo guai yie. 10 phút nor fai jienv ninh gorngv. Wuov naaiv, wuov naaiv, oix daaih faaux norm dorngx saauv niuz zong huaav oc. Yie mbuo gengh se meih gorngv. Maiv muangx oc, maiv muangx oc, zuov qaqv faaux oc. Zueiz longx oc. Mbuo nanv longc naaiv liev. Maiv muangx naaiv. Naaiv ninh ndongc Sa'baac wuov, Sa'baac, Sa'baac, mv zeiz gorngv nor. Gorngv naaiv ninh youc zaah nyei. Maaih norm longx maiv mienh yiem. Maiv maaih mienh yiem daaih suonc nyei nzaac. O, ndie haengh haengh camv daic ndie waac. Ninh mbuo zoux hun, ninh mbuo nyei hun gorngv gu'nguaaic gomv jienv. Yie mbuo deix naaiv se nduov zoux zoux gong hei deix duqv cin baav nyaanh yie mbuo daaih naaiv nor nziaauc. Naaiv ga'ziex mienh maaih deix yiem duqv. Mv zeiz gorngv taux hnangv sienh duqv nangh nyei, ga'ziex naaiv oc. Biei dauh hnangv yie norm baeqc. Wuov jiex wuov mbu'ziex dauh aqv? Jiex hietc dauh. O, hietc dauh. Gu'nguaaic hlaang mingh fai mbuo ga'ndiev naaiv, ga'naaiv ping mingh aqv. Naaiv zeiz naaiv gu'nguaaic maaih jienv faeng ni, naaiv gu'nguaaic maaih diuh faeng. Mbuo diuh hnangv mbe. Maaih faeng. Mv baac naaiv mbuo zungv, mbuo zungv haiz mv zuqc naaiv ndau gienx naaiv. Maaih faeng, maaih naaiv ndau gienx mbuo haiz zoux. Zoux baac nzung zoux, zoux fai liemh mangc maah. Yiem domh hlang camv nyei, yiem se haiz ndongc mbuo faaux ndiangx dueiv nyungc wuov. Ndau njiec se mun nyei mbac nyei. Ndau njiec nyei. Ga'nziex ndorm hnangv. Mun maaih laah. Wuov kang wuov mangc maiv ga'ndiev ndoqv, duqv kang wuov. Ndongc mbuo yie guangc taux tuix njiec maah oc. Ninh mbuo deix aqv. Mbuo norm sox naaiv oc, sox mbaa mueiz oc. O, wuov ni, wuov naaiv ga'naaiv sueih guinh ni deix, hlang guinh nyei oc, deix hnangv benx daaih hnangv nyei diqc ganh cie wuov naaiv. Guinh nyei, naaiv hlang guinh nyei. Mv zeiz, naaiv hlang tor hnangv, mv zeiz gorngv hlang tor hnangv. Nqormv zienx nyei. Hlang tor hnangv oc. Mv daaih lunx norm za'eix naaiv zuqc daav daaih naaiv zuqc lorz duqv zinh nyei oc. Lauh deix mbuo zoux norm, lauh deix mbuo zoux norm gauh hieh daaih oc. Zoux ga'yiem mbuo zoux nduov zorqv ga'naaiv ndiux jienv zoux lorqc. Faaux juiz loh, maiv dungx faaux juiz loh. Ong haa Sa'baac nor mv gaengh mingh jiex. Juiz nyei oc. Naaiv yie gorngv maiv zoux, naaiv nor tov dongh mbuo oc. Mbuo muangx, yie gorngv hiuv ndiev zungv ngaengc daaih naaiv. Yie gorngv nziex mbuo haih zuov gangh gangh nyei fai. Naaiv deix naaiv dangh naaiv bungx ndiev bungx maengc nor. Ga'ziex yie mbuo duqv jiex daaih oc. Mueiz เสาร์ mueiz daamv oc. Mbuo yiem norm เสาร์ daamv. Da'betv norm ndau ni. Mbuo mv jangx mangc hnangv naaiv. Naaiv daaih soux zam soux mueiz, mbaa zam munx ngaih. Weic muangx nziaauc hlo oc, faaux taux guaih zorng oc. Wuov ndiev mangc dorh dorh gauh huaav. Ndau dueiv baac naaiv nyungc mbuo mv njiec laah. Mv kang maaih ga'ndiev. Naaiv, naaiv norm maiv norm taaih yietv naaiv oc. Naaiv hlang guinh hnangv. Hlang tor lorqc. Mv sie, taux maiv norm dorngx gauh deix naaiv oc. Ndongc naaiv mbuo bieqc hingh naaiv. Naaiv se njiec ga'ndiev deix ndiangx-guanh norm dorh baav norm ni. Nzaaux hlo nyei oc. Nzaaux hlo nyei oc. Mbuo naaiv nzaaux oc. Nanv longc mbuo meih. Meih maiv doic nanv oc. Nzaaux hlo, naaiv hingh hmuangx aqv, maiv daaih yiem aqv oc. Maiv phone deix dorngx naaiv, saau gorngv maiv haaix maiv phone naaiv oc. Wuov ninh se ndie go gorx phone oc. A'jang gaemc nduoh fuqv daaih mv hiuv duqv ziemx, nduoh fuqv mv hiuv duqv ziex fuqv nyei oc. Se maaih biei fuqv taux. Naaiv gorngv 10 fuqv nyei oc. Wuov jiex 24 fuqv naaiv. Mbaeqc hlo deix ga'naaiv duqv biei daaih. Gorngv hlo naaiv camv oc. 24 fuqv, yie ganh mangc nyei mbuo se biei. Buatc oc, maaih deix gamh nzengc. Ndongc oc, baac se bang naaiv daaih